hleketa mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba ku famba ka wena wa tiva mhantlelangi lero mbilu ya vava u famba u nga ndlelangi ku ni na swihoxo wayo nga ni byelangi loko a wu byeri nge rhandzu ri nga helangi swihoxo swa mina ni ta swi lulamisa loko lahle rirhandzu ra mina ni ta ku lavisa mbilu ya wena ni nge ngeti ku yi tlangisa ni ta swi papalata leswi nga ta ku kwatisa hi wena ntsena u nga mbilwini ya mina ku famba ka wena swi ndla valala va cini wa tiva mpfhuka u famba swi ndla onge ni lahlekili leswi a hi ri swin'wana nga swi voni ku ni katekili rirhandzu ra mina eka wena ri nge heli loko ni nga ku hleketangi dyambu ri nge peli na vurhongo byi nge khomi na ku bejela ni nge tleli hi swona swi endlaku ku ka wena ni nga tleli leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini na ku hleketa mpfhuka u famba na ku hleketa mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba kasi se wo famba se u nga ni byelangi u te hi ta fa swin'we mara ya lahlanangi loko hi lo lunghisa i nge swi nga onhakangi mpfhuka u nga famba me ni tsandzeke ku tlela rirhandzu ri lompha ri tsandzeka na ku hela ni twangi a wu vuyi phela wena se wa hlwela hatlisa u vuya na dyambu ri nga se pela hatlisa u vuya ri nga se helela ku nga se va leyi rirhandzu ra straight phela eka wena ni nga khoma na spade ntsena ku va wena u ni pfulele ti-gate mpfhuka u nga famba u ni siyele xinyami se ni ba hi moya ni nghenela hi xirhami i khale ni khanhlayela ku ta vuya hi tingani kaya va gungula ku ta ze ku rila na mhani u famba u ni siya u ri ni sala na mani leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini na ku hleketa mpfhuka u famba na ku hleketa mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba na ku hleketa a ni tleli mpfhuka famba a byi khomi ni swi vonini ni dyohini ni nge phindi na swi ndlini unse na xilondza mbilu ya vava ni khuluka ngati na mihloti ya kala a ni swi tivi ni ndla yini ku ta kota ku vuya mano tlanga na ku tsundzuka swi tele ni nga swi endla leswi nga swi tiveki ku lahlekela hi we hi leswi ni nga swi koteki loko mbilu ya suka a wu to teka u cheka u ti vonela ku ri wena ti-fake na ku hleketa everyday a ku na day off na ku huma na humi ni tshama ni ri ko a ni yali ni tlemesi ende na tisola swi ni fakela stress na ku ondza se na ondza ni kombela ni hlamula after kuma meseji mbilu ya vava xifundza xi le ku ni dlayeni leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini leswi ndudzula ex yanga ndi ri nne ndi humbula nga ini na ku hleketa mpfhuka u famba na ku hleketa mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba a ni tleli mpfhuka u famba